ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. Māuruuru i tō ʻoutou māʻitiraʻa mai i teie rēni haʻapurororaʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa, te ʻAtevenite Mahana e Hitu, e māuruuru i tō ʻoutou māʻitiraʻa mai te reira, e nā te Atua hau e tauturu mai ʻoutou. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi ra i te mau taʻamotu e ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa. Tei Raro Mataʻi ānei ʻoutou, ʻaore rā, tei Niʻa Mataʻi ānei, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Mai te peu ē, tei Tuamotu ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, kuraora, e ʻia maitaʻi i teie mahana. Mai te peu tei te fenua ʻEnana, ka ʻoha nui, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa atoʻa mai i teie faʻanahoraʻa. E mai te peu ē tei Tuhaʻa Pae ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi, ʻia ora na, ʻia maitaʻi tō ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai, e nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi mai, e tauturu mai. Hoa here mā, tē faʻatae atu nei mātou nei, ʻo tē māʻiti i teie mahana, nō te rauti atu i te parau a te Atua, tē faʻatae atu nei mātou ia ʻoutou, ʻo tē pārahi ra i te fare utuuturaʻa maʻi ānei, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa ānei, ʻaore rā tei ʻoutou i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, tei roto ānei ʻoutou i tō ʻoutou nei fauraʻo. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nā mua roa te Atua e tō mātou. Te vāhi tei reira ʻoutou. Māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, e māuruuru atu i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. ʻOutou atoʻa tē ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te rēni natirara, Pōrīnetia nei, ʻaore rā peʻau aʻe ia Pōrīnetia. Māuruuru maitaʻi, e nehenehe tō ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo i niʻa i teie rēni natirara. Facebook ānei, ʻaore YouTube, te rēni tā ʻoutou, ʻua ineine ia te haʻapaʻo pitipiti o teie mahana i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. E mai te peu ē, hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai, ʻua ineine atoʻa tō tātou nei haʻapaʻo pitipiti i te ʻāpeʻe mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, te haru mai i tō ʻoutou mau manaʻo. Teie ia te nūmera, mātau nei hoʻi tātou, 40 45 59 60. Fāriu vau nā mua i niʻa i tō tātou nei taeaʻe Anselme. Taeaʻe Anselme, ʻia ora na, e aha te huru i teie mahana? ʻOia nei, tuahine Adelaide, māuruuru roa, e ʻia maitaʻi tātou i te fārereiraʻa, e ʻia ora na maitaʻi ʻoe, te ʻāmuiraʻa atu mai te tuatāpaparaʻa, e roto pū atu e tātou, te ʻorometua Paul, e Huʻui, e ʻia ora na atoʻa te ʻorometua, ʻorometua Toʻopiti, te ʻorometua Paul, te ʻorometua Freddy, e te aroha atoʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa te mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. Te Atua tātou pāʻatoʻa e haʻamaitaʻi mai. Māuruuru. ʻOia mau hoa here mā, e fānaʻo rahi tō tātou i teie mahana, e toru te rauti, e toru paʻi ia nō taʻata tē pāhono atu, mau tāvini nō te Atua tē pāhono atu i te mau uiraʻa e ui atu. Fāriu tātou i tō tātou ʻorometua Pauro, ʻia ora na ʻorometua Pauro, e aha te huru? E, ʻia ora na maitaʻi te tuahine Adrienne, maitaʻi roa, maitaʻi roa, e māuruuru i te Atua tei hoʻo mai i teie fānaʻo i teie poʻipoʻi, maoti te piʻiraʻa mai i te ʻorometua Manate, nō te mea tē vai ra te tahi tāfifi i tōna, nō reira, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau e te māfatu i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, ʻia ora na atoʻa te tuahine, ʻia ora na te taeaʻe Anselme, tae noa atu i te ʻorometua Freddy, e hau roa atu tō tātou ia mau taeaʻe tuahine faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou mau faʻanahoraʻa, ʻaore rā mātaʻitaʻi ʻāfaro mai tā tātou mau faʻanahoraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, e tāʻu ia e tiʻaturi nei ē, nā te Vārua o te Atua e ʻorometua faʻahou ia tātou, i roto i teie taime hōroʻahia mai nō tātou. Nō reira, ʻia ora na, e tae noa atu ia Mauna, rāua tō tātou, te tahi taeaʻe tō tātou, rāua tē haʻapaʻo mai ra tā tātou pitopito, terā mai te aroha. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Pauro. ʻOrometua Freddy, ʻia ora na, e aha te huru i Moʻorea na? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, mea maitaʻi, maitaʻi roa nei Moʻorea nei. Nō reira, māuruuru maitaʻi te Atua tātou e fārerei nei i teie mahana, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i ʻoutou i te pū na, e tō tātou mau hoa here, mau taʻata tupu i Pōrīnetia, rāpaeau aʻe i Pōrīnetia, tae roto mai tō tātou taeaʻe iti ia Hoaraʻi, māuruuru i te Atua i te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. Hoa here mā, hou tātou, haʻamata atu i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē tāparu nei ʻoe i tō tātou ʻorometua Freddy, e nāna ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru ʻorometua Freddy. Nā reira, e pure tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova, te Atua hōʻē roa ra e ʻaita atu, te tumu nō te ora, te raʻi e te fenua, e te feiā atoʻa, e te mau maitaʻi atoʻa i roto. ʻIa raʻa atoʻa ʻoe e faʻateitei, faʻahanahanahia ʻoe i roto i tō mātou ʻāʻau, i niʻa i te fenua nei, mai te reira nā reirahia ra, i niʻa i te raʻi, e i roto i te ao atoʻa nei, i roto i te ʻāʻau o tā ʻoe mau merahi atoʻa ra. ʻA maitaʻi teie nei putuputuraʻa i teie poʻipoʻi, e te parau nā ʻoe e haʻapūrorohia, pārahi vārua ʻoe i rotopū ia mātou, nō te arataʻi i te reira mau parau, ʻia faʻahanahanahia ʻoe, e ʻia riro te reira ei maitaʻi nō mātou pāʻatoʻa. Tō mātou ia hinaʻaro, e tā mātou ia pure atu nei iā ʻoe, nā roto i te iʻoa maitaʻi roa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou pure. E hoa here mā, ʻia ʻite mai tātou, te toru teie o te tumu parau o tā tātou tuatāpapa i roto i teie nei, te roaraʻa o teie nei tuatā. ʻOia hoʻi te tumu parau nō teie nei hepetoma i māʻitihia mai, faʻahōhoʻaraʻa o te mau faʻaipoiporaʻa. Faʻahōhoʻaraʻa o te mau faʻaipoiporaʻa. E tā tātou ʻīrava tumu o tei hōroʻahia mai, tei roto ia i te ʻApotarupo, pene 19, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi na, e ao tō tei parauhia, e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra. E ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te parau mau teie nā te Atua ra. Teie tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, e tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ra vau, faʻahōhoʻaraʻa o te mau faʻaipoiporaʻa. Teie nei, tā tātou upoʻo parau e tuatāpapa mai i teie nei mahana, e piti ia upoʻo parau tā tātou e tuatāpapa mai i teie mahana, nō te mea inanahi ra, ʻaita i tupu, i faʻatupuhia te tuatāpaparaʻa. ʻOia ia te upoʻo parau mātāmua, hōʻē anaʻe ʻiʻo, ʻaore rā, ei hōʻē. E te piti o te upoʻo parau tā tātou e tuatāpapa mai, te vahine faʻaipoipo nehenehe ra. Hou rā tātou e tuatāpapa i te reira, e faʻahoʻi na vau i te paraparauraʻa i tō tātou ʻorometua Pauro, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai i te tumu parau o te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi, Tenete, te mau niu. Tei ʻō na ʻorometua Pauro, māuruuru. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. ʻAita, te tumu parau i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tā ʻoe hoʻi i haʻapāpū mai ia tātou, te parau ia o te niu o te Tenete, ā. ʻIa hiʻo nei mai tātou i roto i te parau o te Tenete, au e haʻapoto noa mai vau i te manaʻo, mai te peu haere tātou mai te pene 1 e tae atu i te pene 11, e ʻite tātou i te haʻapotoraʻa. ʻIa taiʻo nei tātou i te Tenete i te pene 1, Tenete i te pene 2, tē ʻite ra tātou i niʻa i te parau o te poieteraʻa, tō te Atua poieteraʻa ia tātou. E haere nei mai tātou i roto i te, e parau paʻi tātou i roto i nā mahana e hitu tō te Atua poieteraʻa ia tātou. I roto i te mau mahana atoʻa, tē parau ra te ʻīrava ē, mea maitaʻi, mea maitaʻi, e tae ra i te ono o te mahana, muri mai tōna poieteraʻa i te taʻata, te taʻata, parau paʻi ia tātou i te tāne e te vahine, e haʻamaitaʻi ihora i tō rāua ʻatiraʻa, faʻaipoiporaʻa, tā tātou ia tumu parau i teie poʻipoʻi, e ʻoia atoʻa haʻamaitaʻiraʻa ia te Atua i te hitu o te mahana. E piti ia ʻohipa tā te Atua i rave i roto i te Tenete 1 i te pene 2 ia, ʻoia hoʻi te poieteraʻa, nā mahana e ono, e muri mai, tō te Atua poieteraʻa te taʻata, e ʻua poiete ʻoia te vahine nō roto mai te ivi ʻaoʻao o te tāne, haʻamaitaʻi ihora ia rāua, haʻaipoipo ihora ia rāua, e tē ʻite atoʻa ra tātou i ʻō nei ē, te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua i te hitu o te mahana, ʻaita ihora i tāna ʻohipa, haʻamaitaʻi ihora, e oti, haʻamoʻa roa. E te reira, te niu, haere mai tātou i te pene 3, te hiʻaraʻa ia tō tātou ao i roto i te hara, te toparaʻa tō tātou ao i roto i te hara, ʻoia hoʻi ia terā ia ʻōfī. Haere mai tātou i roto i te pene 4, te pene 5, haere mai i te pene 6, e ʻite tātou i ʻō nei te tīruiraʻa, te tīruiraʻa. E ʻite ia tātou ʻua topa tō tātou ao i roto i te hara. ʻIa haere mai tātou mai te pene 8, haere atu i te pene 11, haʻapoto noa te manaʻo, ʻoia hoʻi te parau ia nō Papera, te patu Papera. ʻOia hoʻi mai reira, purara atu ra te parau o te reo, purara atu ra te oraraʻa o te taʻata, ia tātou i teie mahana, e tē taʻa ra ia tātou i te niu, ʻoia hoʻi te parau nō te Tenete i roto i teie manaʻo, ā? E ʻite mai tātou i ʻō nei ē te parau, hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te aroha o te Atua, te here o te Atua, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te pūpūraʻa tūtia, ʻoia hoʻi e hōʻē noa ʻoia pūpūraʻahia, ʻua navaʻi nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao, tā tātou ʻīrava tāmau, terā ia i roto i te Tenete, Ioane i te pene 1 ʻīrava 29, ʻoia hoʻi terā ia ʻārenio tā Ioane i ʻite, ʻoia hoʻi ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua tei hōpoi ʻē i te hara tō teie nei ao. E tē parau ra vau i roto i te pene 3, ʻua hiʻa tō tātou ao, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi tūtia, Terā ïa parau tā te Atua i parau i roto i te Tenete i te pene 3, ʻīrava 15, e tuʻu ai au te au ʻore i roto ia ʻōrua, e teie vahine. E tē ʻite ra ïa tātou, e tē haere ra tātou i roto i te faʻahuahua o te manaʻo i teie hepetoma, ʻoia hoʻi te parau o te faʻaipoiporaʻa, i roto ia te tāne, ʻoia hoʻi, i roto i teie hepetoma i ʻite tātou ē, faʻahōhoʻaraʻa o te vahine i roto i te parau tohu. E tē ʻite ra ïa tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here, teie ʻārenio, ʻārenio maitaʻi roa aʻe o tā te Atua i pūpū mai nō te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻoia hoʻi tō tātou ïa Fatu ʻo Ietu Metia i ʻaita atu, e rāveʻa faʻahou ā, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻua pūpū mai te Atua i te tahi faʻaora nō tātou, nō tōna here, e faʻaʻite-atoʻa-hia ra te parau nō ʻĪtaʻata, i mua i te parau nō te pohe, tē taʻa ra ia tātou i te parau tā te hara i faʻatupu, ʻua taʻa ʻē te reira i te taʻata i te Atua, te hara ïa. Te vaiihoraʻa ïa te taʻata i te Atua i rāpae i tōna oraraʻa, e ʻua faʻaʻite mai tātou i te parau teie ʻōfī, tā ïa i roto i te Tenete te pene 3 ā. Terā riʻi te tahi mau manaʻo riʻi, te tuahine, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa tā tātou, e tē vai faʻahou ra te hōhoʻaraʻa terā rā, tē vai ra te pūʻoiraʻa i roto i teie hepetoma, te parau o te faʻaipoiporaʻa, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te faʻaipoiporaʻa, te parau ïa i roto i te hōʻē tāne, e te hōʻē vahine, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi tō tātou nei ʻorometua Pauro, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau manaʻo tā ʻoe i faʻahiti mai. E hoa here mā, i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma, ʻia au te tumu parau i faʻahitihia atu, e faʻahiti ai te parau nō te faʻaipoiporaʻa. ʻOia mau, mai tā te ʻorometua Pauro i faʻahiti ihora, e taua ʻārenio ra ʻo Ietu ïa. Nō reira, e te parau nō te faʻaipoiporaʻa, te taeaʻe Sam, ʻo tā te Pīpīria e faʻahiti noa nei. E aha mau tōna auraʻa, e mea nāhea tō te Atua haʻamauraʻa i te reira, e i roto i tā tātou ʻīrava tumu, tē faʻahitihia ra te ʻamuraʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻārenio ra. ʻUa ʻite tātou ʻo vai taua ʻārenio ra, mea ʻo vai taua vahine faʻaipoipo ra, e ʻo vai te mau manihini. Terā paʻi te tau manihini ā terā, e ao tō te parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻārenio ra. ʻO vai mā te mau manihini? ʻOia, ʻoia mau, tuahine Adeline, māuruuru. E hoʻi nei mai tātou nei parau nō te haʻaipoiporaʻa, e aha atu, mea maitaʻi, mai te tumu parau e hiʻohia mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te Tenete, mai te mea ra te niu ïa, i roto i te mau parau atoʻa nā te Atua mai te Tenete e tae i te ʻApotarupo, nō te māramarama, nō te pāpū atoʻa tātou te mau faʻanahoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai i roto i te hopeʻa, i te ʻApotarupo, e mea maitaʻi paʻi tātou hoʻi mai i te haʻamataraʻa, ʻoia i roto i te puta Tenete. I roto i te puta Tenete, tē ʻite ra tātou te haʻamata-roa-raʻa, te ʻōmua-roa-raʻa, te haʻamoriraʻa mai te Atua te mau mea atoʻa, e tae mai i niʻa iho i te taʻata nei. I roto i te Tenete, i te pene 1, ʻīrava 27, tē nā ʻō ra paʻi ē, hāmani ihora hoʻi te Atua i te taʻata mā tōna iho ra huru. I hāmani ʻoia iāna mā te hōhoʻa o te Atua ra. I hāmani ai ʻoia ia rāua, ʻo te tāne e te vahine, mea pāpū maitaʻi ïa te taime mātāmua, te parau nō te tāne e te vahine. E te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra, haʻamaitaʻi ihora te Atua ia rāua. Haʻamaitaʻi ihora. E nehenehe tātou tāpeʻa mai terā manaʻo, terā haʻamaitaʻi tā te Atua ia rāua, ʻua tāʻatihia rāua, terā ʻaita terā taʻo faʻaipoiporaʻa e hiti ra i ʻō nei, mea ʻua haʻamaitaʻihia rāua, roto i tō rāua tāʻatiraʻa, tāne e te vahine, te ʻīrava 28 ïa. Haʻamaitaʻi ihora te Atua ia rāua, nā ʻō mai ra te Atua, ʻia fānau ʻōrua, e ʻia rahi roa, e fāʻī i te fenua nei, e haʻavī iho, e ʻia mana ʻōrua i niʻa iho i te mau mea atoʻa ra. Te reira, te parau nō te haʻaipoiporaʻa, mai tāʻu faʻahiti ra, ʻaita e hiti terā parau i roto i te Tenete. Mea e ʻite ra tātou te ʻohipa tā te Atua i rave. Muri aʻe te hāmaniraʻa mai te tāne e te vahine, ʻua haʻamaitaʻi te Atua ia rāua toʻopiti atoʻa. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te Tenete pene 2, e te ʻīrava 23, 24, te tahi ïa manaʻo tā tātou nehenehe e tātara mai. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 23, ʻua nā ʻō ihora ʻAtamu i teie nei, e ivi teie nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo hoʻi nō tōʻu nei ʻiʻo. E parauhia ʻoia ē, e vahine, nō te mea, nō roto ʻoia i te taʻata i te noaʻaraʻa mai. E ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, nō reira e faʻaruʻe ai te taʻata i tāna metua tāne, e tāna metua vahine, ʻa ʻati atu ai i tāna vahine, e riro hoʻi rāua ei hōʻē. Te vai, terā ïa te parau, terā parau ā vau, ʻaita e hiti ra te parau terā taʻo, ʻo te faʻaipoiporaʻa. Mea te ʻohipa rā e tupu ra i ʻō nei, te ʻohipa i ravehia e te Atua, ʻua tāʻatihia rāua, ʻua haʻamaitaʻihia rāua, e tē ʻite ra ʻo Atamu i teie taime nei, e faʻahoʻi ra nā tāna vahine, e ivi nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo nō tōʻu nei ʻiʻo. Teie nei, terā ia parau nō te hōʻēraʻa. E te manaʻo rahi atoʻa tā tātou e tāpeʻa mai, tāʻu e tāpeʻa mai i roto i te mau ʻīrava nei, terā ʻīrava 24, ʻo tē nā ʻō ra ē, nō reira, e faʻaruʻe ai te taʻata i tāna metua tāne, e tāna metua vahine, ʻati atu i tāna vahine, e riro hoʻi rāua ei hōʻē. Teie nei, te parau ia nō te haʻaipoiporaʻa, te taime e tāʻatihia ai, muri mai, ʻua pū mai te huaʻai, e te taime e tāʻatihia ai te nā taʻata ʻāpī, hōʻē tamaroa, hōʻē tamahine, hōʻē taureʻareʻa tāne, taureʻareʻa vahine, ʻia tāʻati anaʻe rāua, ʻua riro rāua ei hōʻē, e ʻiʻo hōʻē, e ivi hōʻē, roto paʻi ia te faʻahitiraʻa a te Pīpīria. Nō reira, ʻia hoʻi nei mai i roto i terā ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, pene 19 i te ʻīrava 9 ra, e ʻite ai tātou te parau nō te faʻahiʻoraʻa ia, parau te haʻaipoiporaʻa i te pae hopeʻa roa o te ʻApotarupo, te tahi atoʻa manaʻo tā e tāpeʻa mai ʻō nei, tē ʻite ra tātou, e tūʻati hoʻi te puta Tenete, e ʻere te puta ʻApotarupo, e ʻia ʻāpiti anaʻe hia teie manaʻo nei, e nehenehe tātou e hiroʻa pāpū atu ā i te ʻohipa tā te Atua i faʻatupu i te taime e tāʻatihia ai te nā taʻata mātāmua. Teie nei, te parau nō te ʻārenio ʻo Ietu Metia ia, e tē faʻahiti ra te ʻorometua Pauro, e te parau nō te haʻaipoiporaʻa, faʻahōhoʻa-atoʻa-hia te vahine, i roto i te Pīpīria, faʻahōhoʻahia ʻōna i te ʻĒtārētia, e mai te roto paʻi ia terā ʻApotarupo, tē nā ʻō ra, ʻApotarupo pene 19 i te ʻīrava 9, nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi na, e ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi haʻaipoipo a te ʻārenio ra. Nā Ietu teie ʻārenio, ʻo Ietu ia. Haʻaipoipohia ia vai, i tāna ʻĒtārētia, e mai te mea ra, tātou pāʻatoʻa ʻua ani atoʻahia tātou, ʻua manihini atoʻa i roto i te reira ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Tē ʻite tātou te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro, terā maitaʻi, roto i te parau nō te haʻaipoiporaʻa, e hiʻoraʻa atoʻa ia, e faʻahōhoʻaraʻa, te parau nō te ʻatiraʻa te tāne i te vahine, faʻahōhoʻa-atoʻa-hia te ʻatiraʻa te ʻĒtārētia i roto i te Atua. Mana hope te hāmani i te raʻi i te fenua. Nāna te faʻanaho, e nā te Atua atoʻa e faʻanaho mai te parau nō te ʻĒtārētia, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia tae i te hopeʻa, ʻia tāʻatihia te ʻĒtārētia i roto i te ʻārenio ia Ietu Metia. E mau manihini tātou pāʻatoʻa tē tītauhia ʻia ʻāmui i roto i te reira, e te vāhi faʻahiahia ia, nō te mea tē ʻite ra ia tātou, noa atu ā, ʻua topa tātou, tō tātou ao roto i te hara, tē piʻi noa mai nei ā te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi mai iāna ra, e ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo atoʻa i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, te tāʻatiraʻa ia, ʻoia hoʻi, te faʻahoʻi faʻahou mai te nūnaʻa, pupu taʻata o te Atua, i roto i te Atua, i roto i te Metia, ia Ietu Metia, ʻia tāhōʻē faʻahouhia. E nō reira, te hōhoʻa nō te faʻaipoiporaʻa, terā tāʻatiraʻa paʻi te tāne te vahine, e hōhoʻa atoʻa te reira tā te Pīpīria e hōroʻa mai, nō te tāʻatiraʻa, rotopū i te pupu taʻata o te Atua i te ao nei, te haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu, ʻia tāʻati-atoʻa-hia i roto i te ʻārenio. Te tahi manaʻo, tuahine Adeline, tā te Pīpīria e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, tē fāriu nei vau i niʻa i tō tātou nei ʻorometua Freddy, tē nā ʻō ra tā tātou upoʻo parau, hōʻē anaʻe ʻiʻo, ʻaore rā ei hōʻē. E tē faʻahiti ra i te Tenete, Tenete pene 2 ʻīrava 23 e 25 ʻo tē taiʻo ihora e tō tātou taeaʻe Anselme, tē taiʻo faʻahou atu ra vau, ʻua nā ʻō ihora Atamu, i teie nei e ivi teie nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo hoʻi nō tōʻu nei ʻiʻo. E parauhia ʻoia ē, e vahine, nō te mea, nō roto ʻoia i te taʻata i te noaʻaraʻa mai. Nō reira, e faʻaruʻe ai te taʻata i tāna metua tāne, i tāna metua vahine, ʻa ʻati atu ai i tāna vahine, e i riro hoʻi rāua ei hōʻē. Tē vai tahaʻa noa ra Atamu rāua atoʻa te vahine, ʻaita rā rāua i haʻamā. E ʻia haere mai tātou i roto i te Efetia. I roto i te Efetia, pene 5, ʻīrava 29, e tae atu i te 32. Tē taiʻo atu ra. 28, 28 e tae atu i te 32. Tē nā ʻō ra, e aroha atoʻa tō te tāne i tāna iho mau vahine, e tiʻa. E tiʻa ia, e tiʻa ai. E tiʻa ai ia rātou ʻia aroha i tō rātou iho tino ra. ʻO tei aroha i tāna iho vahine, ʻua aroha ia iāna iho. ʻAore roa hoʻi e taʻata i riri i tōna iho tino, ʻāreʻa e faʻaʻamu, e te faʻanehenehe maitaʻi, mai tā te Fatu i te ʻĒtārētia nei. E mero hoʻi tātou nō tōna tino, nō tōna ʻiʻo, e nō tōna ivi. E nō reira, e faʻaruʻe ai te taʻata nei i tāna metua tāne e tāna metua vahine, ʻa ʻati atu ai i tāna vahine, e riro rāua ei hōʻē. E parau moʻe rahi teie, nō te Mesia ra tāʻu e parau nei, e nō te ʻĒtārētia. Teie nei, ʻorometua Freddy, i niʻa i teie huru o te faʻaipoiporaʻa, e ʻitehia ai te ʻatiraʻa o te Mesia e te taʻata nei. Tē nā ʻō ra, hōʻē anaʻe ʻiʻo, ʻaore rā ei hōʻē, e aha atu ā te mau haʻapiʻiraʻa tā teie parau ei hōʻē e faʻaʻite mai nei ia tātou i niʻa i te Atua e tōna ra huru. Māuruuru ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e aha anaʻe atu ā te tahi mau parau e tano e parau nō niʻa i te Atua ei hōʻē, e tōna ra huru, tē tāpeʻa mai roa i te reira vāhi ā. Teie nei, tā tātou ʻīrava tumu, terā ia ʻApotarupo, pene 19, e te ʻīrava 9, ʻo tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi na, e ao. Tō tei parauhia e haere mai te ʻamuraʻa māʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu, te parau mau teie nā te Atua ra. Te vāhi tāʻu e tāpeʻa mai ra, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i te pene taʻatoʻa 19, mai te ʻīrava mātāmua e tae roa mai i ʻō nei, e tae noa atu i te ʻīrava 11, e tae roa atu i te hopeʻa, e ʻite tātou e te ʻohipa e tupu nei, e tupu ʻōna i terā taime, ʻua oti te parau nō te ʻenemi o te Atua, e, terā paʻi i roto i te pene 17, 18, tā te Pīpīria ʻApotarupo e parau ra ʻo te puaʻa. E tae noa atu i te perofeta haʻavare, ʻua oti tō rāua, ʻua rave ʻāfaro te Atua i tāna ʻohipa, mea mā maitaʻi, e teie ia mau reo haʻamaitaʻi nā ʻō ra, hareruia, e maha taime i ʻō nei, e i ʻō nei ʻia tae mai te ʻīrava 4, tē faʻaʻitehia ra te maitaʻi, e te fānaʻo, e roaʻa paʻi ia i terā mau taʻata, e ʻāpiti atu i niʻa iho i te ʻairaʻa māʻa a te Fatu. E parau ʻoaʻoa te reira, tē tāpeʻa mai roa i te reira manaʻo, i roto i te mau parau atoʻa, e parau ʻoaʻoa nō te ʻohipa tā te Atua i rave. E te, nā hea parau na, i te tāmāraʻa, te tāmāraʻa i te ʻino, e toe mai ai te feiā ʻo tei fāriʻi iāna, e ʻo tei fānaʻo i te ʻāpiti atu i te Atua, i niʻa iho i te ʻairaʻa māʻa faʻaipoiporaʻa. Teie nei te uihia ra ʻīrava, ʻo vai te vahine faʻaipoipo, terā ia ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra i roto i te ʻEfetia, te vahine faʻaipoipo, i roto i te puta ʻApotarupo, maoti rā, te ʻĒtārētia ia. E te ʻĒtārētia ra, ʻo te feiā atoʻa ia i fāriʻi ia Ietu ei Faʻaora nō rātou, e ʻo Ietu ra, te here o te Atua. Te auraʻa ra, feiā atoʻa ia tei fāriʻi i te here o te Atua, e ʻo tei nā ʻō ē, te oraraʻa ʻoaʻoa mau, maoti rā tei roto i te Atua, nō te mea, e aroha te Atua, tā tātou i tuatāpapa mai te mau tuatāpapa e riro nei, e aroha, e parau-tiʻa. Te auraʻa ra, e aroha, e rave ʻōna i te ʻohipa maitaʻi i roto i tōna oraraʻa, e ʻitehia atu e te Atua, e faʻahanahanahia ai te Atua. Teie nei, ia, te feiā, parau na tātou e tā paʻi feiā i ani manihinihia. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Mataio, pene 22, tē faʻaʻite-atoʻa-hia ra, ʻo Ietu hoʻi terā e faʻaʻite ra, e te parau paʻi nō te feiā manihini mātāmua roa tei tītauhia i haere mai te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻaita rātou i haere mai. Tonohia atu ra te tāvini, haere e ʻimi i te mau taʻata atoʻa, i te mau vāhi atoʻa, nā niʻa i te ʻati, te mau vāhi atoʻa, e te feiā atoʻa, e faʻaroʻo e haere mai. E tē faʻaʻitehia ra i te pae hopeʻa o te reira ia parabole tā Ietu i faʻaʻite, e tē vai ra te tahi ʻahu faʻaipoipo, faʻataʻahia nō te feiā atoʻa tei fāriʻi. E ʻo tē ʻāpiti atu paʻi ia i te fatu ʻōroʻa, i roto i te faʻaipoiporaʻa. Te mau manihini ra, e ʻo tei riro mai ei vahine faʻaipoipo, pauroa ia te mau taʻata e piʻihia nei e te Atua, ʻia haere mai i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e ʻia pārahi na rātou i niʻa iho i te ʻamuraʻa māʻa a te Fatu, ʻua riro ia rātou ei vahine faʻaipoipo nā te Fatu, nō te mea rātou tei piʻihia, ʻua fāriʻi ia Ietu, e ʻia riro Ietu ei Fatu nō rātou i roto i tō rātou oraraʻa. Teie nei, ʻia au terā ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra i ʻō nei i roto i te Tenete, i te pene 2, ʻīrava 24, 25, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, Nā hea parau, te faʻahiahia mau o te Atua paʻi i roto i tāna faʻanahoraʻa, nō te mea tē parau ra tō tātou ʻorometua Pauro, e ʻua hāmani mai te Atua i te tāne e te vahine, e te reira, te ʻohipa hopeʻa roa ia, parau paʻi tātou ē, terā ia faʻanahoraʻa i niʻa roa, i roto i tā te Atua ʻōpuaraʻa mai te mahana mātāmua, hāmaniraʻa ʻōna i te mau mea atoʻa, te fā, nō terā ia nau taʻata toʻopiti ʻia tae anaʻe i te hopeʻa, rāua tō niʻa roa. ʻOia hoʻi te tāne e te vahine, tā te Atua i haʻamaitaʻi, tā te Atua i parau atu ē, e fānau, e ʻia rahi. Tē ʻitehia ra paʻi te parau nō te here o te Atua i roto i tōna faito teitei roa, terā ia tāna hinaʻaro mai, e ʻitehia te reira i roto i te tāne e te vahine, e ʻia ora rāua mai tā te Atua hinaʻaro mai ra, e ʻitehia te huru mau o te Atua, e Atua maitaʻi roa, e tōna hinaʻaro i te taʻata nei, ʻia maitaʻi roa, e ʻia ʻoaʻoa te taʻata i roto i tōna oraraʻa. Nō te mea, ʻua riro ia ʻōna mai te Atua ra te huru. ʻIa, mea faʻahiahia mau te Atua nō te mea, pauroa te mau ʻohipa tāna e rave ra, ʻōna iho terā, tē faʻaʻite mai ra ʻōna iāna iho, nā roto i tāna e rave mai ra, e tāna hinaʻaro ra i te o te taʻata. E ʻere paʻi te hōʻē Atua pipiri, e ʻere te hōʻē Atua, nā hea parau, haʻapaʻo noa paʻi iāna iho, e Atua hōroʻa, e Atua ʻōpere. Hāmani ihora i te taʻata, hōroʻa atu ra i te hau ora i roto i te taʻata, riro mai te taʻata ei taʻata ora, e hōhoʻa anaʻe te reira nō te Atua, nō te aroha o te Atua, mai te reira parau atu i te Ioane pene 3 ʻīrava 16, i aroha mai te Atua, e aha te ʻohipa tāna i rave, hōroʻa mai tāna tamaiti, ʻia aha, ʻia ʻore te taʻata ʻia pohe, ʻia ora rā. Nō reira, pauroa ia terā mau hōhoʻa, e hōhoʻa anaʻe nō terā Atua maitaʻi roa, e faʻahanahana atu ai tātou iāna. I ʻō nei, i roto i te pene 2 o te Tenete, ʻīrava 24 e te ʻīrava 25, e tano atoʻa paʻi teie parau nō te mau taʻata atoʻa i roto i teie nei ao. Te hōroʻaraʻa mai te Atua i teie vahine, nā teie tāne, nō tōna ia hinaʻaro i teie tāne, ʻia ora e ʻia ʻoaʻoa, ʻia maitaʻi. Teie mahana tē ʻitehia ra te mau taʻata e hāmani ʻino nei tā rātou vahine. Te tumu, nō te aha, nō te mea, ʻaita paʻi e faʻaitoitohia ra tātou ʻia haere paʻi i roto i te Atua, e ʻia rave mai tā te Atua. Teie nā taʻata toʻopiti rāua i ʻāfaro mai te ʻoaʻoa, nō te mea, nā te Atua i hāmani, e i te hōroʻaraʻa mai te Atua i teie vahine, e ʻere te hōʻē vahine i rāpae au e te tāne, e parau atu ai te tāne, ʻo tōʻu ʻiʻo teie, te auraʻa ra, hāmani anaʻe mai te Atua, e hāmani mai hoʻi te Atua, i hōroʻa mai, i hōroʻa mai hoʻi ʻo te au maitaʻi i te tāne. E ʻere paʻi ʻoe rā. Te manaʻo, tē hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, pāʻatoʻa, ʻia hoʻi i roto i te Atua, e ʻia faʻariro i te reira, te reira paʻi faʻanahoraʻa nō te ora ʻāpitiraʻa, te tāne e te vahine, ʻia faʻariro i te reira faʻanahoraʻa, nā te Atua, e nā te Atua paʻi e tāʻati ia rāua. ʻIa nā te taʻata noa, ʻia paʻi i roto i te manaʻo taʻata noa, ʻia i teie haere, mai te peu ra nā te Atua, terā ia e vai ʻōna i te vairaʻa, e tano ai te hōʻē tāne, faʻaruʻe i tāna vahine, ʻati atu ai, e faʻaruʻe i tōna metua tāne, ʻati atu ai tāna vahine, nō te mea, nā te Atua i hōroʻa mai, e hōroʻa anaʻe mai te Atua, te auraʻa ra te hōroʻa mai roa te Atua, iāna iho, te tano maitaʻi paʻi, iāna iho. Te reira vāhi tāʻu e tāpeʻa mai ra, terā maitaʻi tō te Atua, faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻia faʻariro i te faʻanahoraʻa, e faʻaea ai e piti nau taʻata, e tuʻu i roto i te rima o te Atua, e faʻariro ei ʻohipa i roto pū iā ʻoe, e te Atua, nā te Atua e pāhono mai. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi tō teie nei mau manaʻo. ʻO here mā, te muri mai, te tuatāpaparaʻa tā tātou e tuatāpapa mai tō roto i te Mataio, pene 19, e fāriu ai i tō tātou nei ʻorometua Pauro. E au rā ʻoutou, hoa here mā o tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia māramarama te ʻohipa e tupu i roto i teie nei ʻāparauraʻa tā Ietu e te mau Pharisea. Mai te ʻīrava 3 ia e tae atu i te ʻīrava 10. E taiʻo atu ai te reira, ʻua haere mai ra te mau Pharisea iāna ra, e ʻua nā ʻō mai ra i te rāmāraʻa mai iāna. E au ānei te ture ʻia haʻapae noa te tāne i tāna vahine i te mau hapa riʻi atoʻa nei? E ʻite mai tātou i te pāhonoraʻa a Ietu i muri iho, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, nā ʻō atu ra: ʻAita ʻoutou i taiʻo ē, ʻo tei hāmani i te taʻata i te mātāmua ra, i hāmani ia i te tāne hōʻē e te vahine hōʻē. E ʻua nā ʻō aʻera, e faʻaruʻe ai te taʻata i tāna metua tāne, tāna metua vahine, ʻa ʻati ai i tāna vahine, e riro hoʻi rāua ei hōʻē. E teie nei, e ʻere atu ra rāua i te toʻopiti, hōʻē rā. E teie, e tā te Atua i tāʻati ra, ʻeiaha te taʻata e faʻataʻa ʻē atu. E te uiraʻa, terā uiraʻa tā te mau tā te mau Pharisea iā Ietu, tē nā ʻō ra: E aha hoʻi Mōte i parau mai ē, e parau haʻapae te hōpoi atu, ʻa tuʻu atu ai iāna. ʻA tuʻu atu ai iāna. Terā uiraʻa tā te mau Pharisea ui ra iā Ietu. E aha hoʻi Mōte i parau mai ai ē, e parau haʻapae te hōpoi atu, ʻa tuʻu atu ai iāna. E tē nā ʻō ra te manaʻo o te mau pipi i roto i te ʻīrava 10, ʻo tā te tāne ia haʻapaʻoraʻa i tāna ra vahine, e ʻere ia i te mea maitaʻi te faʻaipoipo. E aha te manaʻo i ʻō nei, tē taʻa ra ia tātou, ia tāʻu e ʻorometua Pauro, i roto i te ʻāparauraʻa e tupu ra i roto iā Ietu e te mau Pharisea, e te manaʻo o tāna mau pipi, tē faʻaʻite māramarama mai ra ʻoia iā tātou i te rauraʻa o te mau māramaramaraʻahia i niʻa i te hōʻē tumu parau. Hōʻē noa paʻi tumu parau, e rave rahi rā mau manaʻo tā rātou e hōroʻahia mai nei, ʻo tā rātou i māramarama. Nō te aha? ʻUa fānaʻohia ānei te parau nō te faʻaipoiporaʻa i roto i te Pīpīria? ʻAore rā, ʻua tauihia i tō Ietu haereraʻa mai i te fenua nei? Māuruuru ʻorometua. Ia, māuruuru maitaʻi nō te reira uiraʻa tā tātou, e māuruuru atoʻa i tā tātou ʻīrava, e tē taʻa ra ia tātou i te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, i roto i te Mataio i te pene 19, e taiʻo maitaʻi nei rā tātou, ʻaita paʻi tātou e nehenehe e taiʻo noa i roto i te ʻīrava 8, terā ia tā tātou tuʻiraʻa, e au ra ia tātou ʻia taiʻo mai te ʻīrava 3, haere atu i te ʻīrava 9, e ʻite ia tātou i te contexte paʻi o teie parau, haʻapaʻo i te tauʻaraʻa parau e vai ra i roto iā Ietu. E māuruuru maitaʻi rā, nō te mea tē vai ra te tūʻateʻatiraʻa o te mau ʻīrava o tei tātarahia mai tō tātou ʻorometua Feredi, i roto i te Tenete i te pene 2, tā tātou hoʻi ʻīrava i hōroʻahia mai, e te Efetia i te pene 5. E teie nei, tē vai ra i roto i te Mataio i te pene 19, tē ʻite ra ia tātou, terā tūʻateʻatiraʻa o te mau manaʻo. Teie nei, hoʻi nei mai tātou i roto i te Mataio i te pene 19, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei e rāmā ra, mai tā ʻoe i haʻapāpū ra, ʻaita rātou e haere mai nei rāmā iā Ietu, nō te mea tē hinaʻaro nei rātou e tītau i te tahi manaʻo nō roto mai iā Ietu. Mai tāʻu hoʻi e parau ra ia tātou, ʻia taiʻo nei tātou i te pene mau, te contexte, e haʻapaʻo i te ʻohipa o tei tupu, e nō te aha rātou e ui ai terā uiraʻa iā Ietu, e tē parau ra tātou e rāmāraʻa, c'est un piège tendu à Jésus, e rāmāraʻa teie, tei tuʻuhia i niʻa iho iā Ietu. Nō te mea, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te tau o teie mau ʻāti Iuta, te mau Pharisea, e tē hinaʻaro nei rātou e ʻite, tei hea paʻi pae ʻo Ietu. Tei roto ānei i terā pae, ʻoia hoʻi tē parauhia te mau Juifs, te mau ʻāti Iuta, ʻoia nō Hillel. Hillel, e aha tāna haʻapiʻiraʻa, libéral, e mea mātaratara noa. ʻIa haere nei mai tātou i roto i te tahi pae Shammai, ʻoia hoʻi, terā ia haʻapiʻiraʻa, mea strict, ʻoia hoʻi, eʻita tōna e tāʻueʻueraʻa, e nō reira rātou e tāmata ai iā Ietu, tei hea paʻi tō Ietu tiʻaraʻa, il est libéral, fāriʻi noa, ʻaore rā, i roto i terā manaʻo ʻaita, tē vai ra te tahi mau arataʻiraʻa, tē vai ra tō tātou mau faʻanahoraʻa. Te oraraʻa atoʻa ia teie mahana, tā tātou atoʻa i ʻite ra i teie mahana, nō reira, e riro ia tātou e māramarama ai, ʻo Ietu rā, e haere mai Ietu e pāhono i roto i te hinaʻaro o te Atua, théologique, i roto atoʻa i terā manaʻo i te pae vārua, spirituel. ʻAita Ietu e pae i niʻa iho i te taʻata, terā ia manaʻo tā tātou e parau nō Hillel, ʻoia hoʻi terā ia mau ʻāti Iuta, mea libéral rātou, ʻaita e fifi, nehenehe noa e faʻatupu, ʻaore rā, terā pae tō Shammai, ʻoia hoʻi terā ia parau e strict, ʻoia hoʻi ʻaita e nehenehe. ʻAita Ietu e pae ra ia rātou, tē faʻahoʻi mai ra Ietu ia tātou i roto i te manaʻo tumu, terā ia roto i te Tenete i te pene 2 tei ʻōmuahia mai, mea māramarama maitaʻi te parau a te Atua, eʻita te parau a te Atua e tāʻueʻue, nā te pohe e faʻataʻa, nā mua aʻe nei, ʻaita e pohe, mea ora te taʻata, ʻua tāʻati ra te Atua i te taʻata, e tē ʻite ra ia tātou ē, ʻaita e faʻataʻaraʻa. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau nō te Tenete i te pene 2, mai te ʻīrava 23, 25, terā ia, e riro mai ai rāua hōʻē tino, tē taʻa ra ia tātou hōʻē tino. Tōna auraʻa ʻaita e ʻāmahamaha i roto. Te tāne e te vahine ia, e parau paʻi tātou ʻia faʻaipoipohia i mua i te aro o te Atua, nā te pohe e faʻataʻa hōʻē tino rāua, e ʻere ia e piti tino, mea pāpū maitaʻi terā manaʻo, union, ʻoia hoʻi union exclusive, mea complet maitaʻi, ʻoia hoʻi tei roto terā manaʻo i te pae vārua, terā ia manaʻo tā te ʻorometua Feredi e parau ra, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te oraraʻa, i te hiʻoraʻa i te pae vārua, te faʻaipoiporaʻa, e ʻere i te ture. Terā ia manaʻo ē, terā haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai i te Atua, e terā paʻi, c'est une vision spirituelle, nō ia, tei roto ʻōna i terā oraraʻa i te pae vārua. ē? Terā ia ʻatiraʻa i roto i te tino, e te oraraʻa morale, émotionnel, physique et émotionnel, e ʻāmuihia mai te rāua, nā roto i te parau o te hiʻoraʻa i te pae vārua, e te reira te mea e hau ʻē i roto i te parau, nō te mea nā te Atua te parau, te haʻaipoiporaʻa, i parau ai, e riro mai rāua hōʻē tino. Teie nei hoʻi, nā, mai tāua i roto i tā tātou parau, terā ia tā tātou e taiʻo ra e ʻārauaʻe ra, e taiʻo nei tātou ē, ʻua nā ʻō atu ra ʻoia ia rātou, nō te marū ʻore o tō ʻoutou, nō te marū ʻore o tō ʻoutou ʻāʻau, i tuʻu noa mai ai Mōte i te haʻapae i tā ʻoutou mau vahine, ʻaore i nā reirahia i te mātāmua ra, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie Ietu e faʻahiti nei, nō te ita o tō rātou ʻāʻau, la dureté de leur cœur, nō te ita o te ʻāʻau, i fāriʻi ai ʻo Mōte, ʻeiaha rā i roto i terā fāriʻiraʻa, i roto i terā manaʻo ē, c'est approuvé par Dieu, non. Nō terā rā hinaʻaro tiʻa ʻore o te taʻata, i fāriʻi ai ʻo Mōte. Non, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, le plan initial, ʻoia hoʻi, te parau, ʻo te parau te haʻaipoiporaʻa i te ʻōmuaraʻa, ʻaita e faʻataʻaraʻa, ʻaita e divorce. Mea māramarama maitaʻi. E, ʻo Ietu, tē hinaʻaro ra Ietu e faʻaʻite ia tātou te paira o te hara, tē taʻa ra ia tātou, nā te hara i haere mai e faʻatūrori, bouleverser, nāna e haere mai e faʻatūrori i te parau ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e nō reira Ietu i roto i teie ʻīrava nā tātou, haere mai ʻōna e faʻatītīʻaifaro, restaurer l'idéal, idéal divin, ʻoia hoʻi, faʻatītīʻaifaroraʻa i roto i te manaʻo, nō ʻō mai te Atua ra te parau o te haʻaipoiporaʻa. E hoʻi nei mai tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 5, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, terā ia ʻatiraʻa i roto i te Atua, ʻaore e parau paʻi tātou Ietu, e te ʻĒtārētia. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, haʻaipoiporaʻa i roto i te taʻata, terā ia hiʻoraʻa ora, i roto i niʻohia i roto i te aroha o te Metia, nō tāna ʻĒtārētia. Tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia māramarama, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i roto i te ʻEfetia i te pene 5, ʻoia hoʻi ia terā paʻi ia, terā vai hōʻēraʻa, ʻoia hoʻi te tāne i tāna vahine, te vahine i tāna tāne, tā tātou e parau ra sur la fidélité, te hōhoʻa ia ʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i roto i te ʻEfetia, i te pene 5, ʻīrava 29, e tae atu i te ʻīrava 33, e ʻitehia te parau terā hōʻēraʻa, terā ʻatiraʻa maitaʻi i roto i te tāne e te vahine. E tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Pauro ē, ʻo Ietu terā tūtia, terā ʻārenio, terā ia tā tātou i paraparauhia, ʻōmuahia mai te taeaʻe Anselme, terā ia ʻārenio ʻo Ietu Metia, ʻoia hoʻi tē pūpū i tōna ora, nō vai? Nō te ʻĒtārētia, nō tāna vahine, tātou, hōʻē atoʻa ia oraraʻa i te pae tino, mau taeaʻe, mau tuahine here. E tē ʻite atoʻahia ra i ʻō nei te piʻiraʻa, tā te Atua e piʻi nei i roto i te tāne e te vahine, tā Pauro e hōroʻa nei te hiʻoraʻa, i roto i terā ʻatiraʻa o Ietu e te ʻĒtārētia, terā ia parau e te marū, la tendresse, e ʻitehia terā hōʻēraʻa, terā ʻoaʻoa, terā e parau paʻi tātou ē terā maitaʻi, niuhia i roto i te aroha o te Atua. Tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, te parau nō te aroha o te Atua. E ʻite atoʻa tātou i ʻō nei ē, terā ia ʻatiraʻa, terā ia hōʻēraʻa, l'unité, hein? L'unité, terā hōʻēraʻa i roto i te tāne e te vahine. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, teie te mau taʻata, e parau nei ia Ietu, nō hea ʻoe Ietu? Fāriʻi nei ʻoe? ʻAita Ietu e fāriʻi i te parau o te hā, o te faʻataʻa-ʻē-raʻa, ʻaita, tē hinaʻaro ra Ietu e faʻahoʻi faʻahou ā te taʻata i roto i te ʻōmuaraʻa o te parau o te oraraʻa, haʻaipoiporaʻa, i te hiʻoraʻa i te pae vārua, terā ia parau ē, e riro ʻōrua hōʻē tino, une seule chair. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, terā hōʻē tino, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻaita e faʻataʻa-ʻē-raʻa i roto, e nā te pohe e faʻataʻa-ʻē i te tāne e te vahine, tei haʻaipoipohia. E nō te mea rā hoʻi ē, nō te ita o tō rātou ʻāʻau, ʻoia hoʻi i fāriʻi, ia, e fāriʻi Mōte, nā hea nā ʻō paʻi tātou i te parau i hōroʻa e Mōte te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata i te māʻitiraʻa, mai ʻite parau mau, ʻaita roa atu i te reira. ʻAita atoʻa te reira e haʻapāpū mai ra ia tātou i teie mahana ē, ʻua turu te Atua i te reira faʻanahoraʻa, ʻaita, e tē haʻapāpū ra ia tātou i te contexte, ʻoia hoʻi te tāmataraʻa i ʻō nei, tē hinaʻaro ra teie mau ʻāti Iuta, teie mau Pharisea i ʻite, nō vai ra Ietu, nō Hillel ānei, ʻo nō Shammai, tē taʻa ra ia tātou, e ʻaita rā Ietu i tiʻa nō nā taʻata e piti, ʻua haere mai Ietu i roto i terā manaʻo ē, te hinaʻaro o te Atua, e aha te haʻaipoiporaʻa, ʻia au i te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻaita e aha, ʻaita e faʻataʻa i te taime tātou ʻa faʻaipoipohia i mua i te aro o te Atua. Nō reira, te tuahine Adeline, i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaipoipo tāʻu tamaiti, ā. E faʻaroʻo maitaʻi vau i te tāvana i te parauraʻa ē, ʻaita e contrat de mariage, tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, te taʻata paʻi ia, ʻua haere roa atoʻa te ture o te fenua, haere tē vai atoʻa ra contrat de mariage, ʻaita, nā te pohe e faʻataʻa. Nō reira, mai te peu tē vai ra te contrat de mariage, nō te hōʻē noa e taime, tā te Atua ʻaita, e mea peʻapeʻa roa ʻia faʻaroʻo na e terā hōhoʻa manaʻo, terā hōhoʻa ture, e faʻaitoito ra i te taʻata e nehenehe atoʻa, haʻakontara, ʻoia hoʻi, nō te hōʻē noa taime e muri mai, ʻua oti ia, ʻaita, ʻaita, e ʻere mai te reira te faʻanahoraʻa. I mua i te aro o te Atua, terā ia tāʻu e parau ra, nā te ture. E i roto i terā manaʻo parau ra ē, ʻaita e contrat de mariage, mau taeaʻe, mau tuahine here, faʻaipoipo na ē ʻua here na ʻoe i tō ʻoe hoa here, nā te pohe tātou e faʻataʻa ai. ʻAita te reira e parau mai ra ē, ʻaita e fifi i roto i te oraraʻa. Mai te peu ra ʻua patuhia te oraraʻa o te tāne e te vahine i roto i te hinaʻaro o te Atua, eʻita terā mau ʻohipa e ō mai i roto i tō tātou ʻāʻau, e faʻatupu tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, terā te manaʻo nō te pāhonoraʻa i tā tātou ʻīrava, ʻoia hoʻi e rāmāraʻa teie, e haʻapāpū mai ra rā Ietu i tōna tiʻaraʻa nō te Atua, e tē faʻahoʻi mai ra Ietu te auraʻa mau o te haʻaipoiporaʻa i roto i te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru maitaʻi te tuahine. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Pauro, nō teie nei mau manaʻo haʻamāramarama tā ʻoe i hōroʻa mai. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme. I tō te Atua poieteraʻa i te fenua, ʻua haʻamau ʻoia e piti taoʻa hōroʻa nō te taʻata i te ʻō ʻētene. E aha taua nā taoʻa hōroʻa ra, e e aha tō rāua faufaʻa? E nō te aha i teie nei tau, ʻaita ʻoia e haʻafaufaʻa maitaʻi faʻahouhia ra? E aha atoʻa rā nā arataʻiraʻa e toru e faʻahiti-atoʻa-hia ra i niʻa i te parau nō te faʻaipoiporaʻa? Māuruuru maitaʻi. ʻOia nei, tuahine Adeline, te uiraʻa, i te haʻamataraʻa, teie nei hoʻi hoʻi ia tātou i roto i te Tenete. E rave mai vau terā ʻīrava mātāmua, roto i te Tenete, pene 1, ʻīrava 27. Te mea hāmaniraʻa ia, hāmani ihora hoʻi te Atua i te taʻata mā tōna ihora huru, i hāmani ʻoia iāna mā te hōhoʻa o te Atua ra. I hāmani ʻoia ia rāua, ʻoia te tāne e te vahine, te tāne e te vahine. E te ʻīrava 28 nā ʻō ra, ʻua haʻamaitaʻi ihora te Atua ia rāua, nā ʻō mai ra te Atua, ʻia fānau ʻōrua e ʻia rahi roa, e fāʻi i te fenua nei. Terā, e hoʻi mai au i terā parau nō te haʻamaitaʻi. I oti aʻe te tāne e te vahine te hāmaniraʻa e te Atua, ʻua haʻamaitaʻi te Atua ia rāua. E aha terā haʻamaitaʻi? Maori rā, ʻua tāʻatihia rāua ei hōʻē, ei ʻiʻo hōʻē, roto i te mau ʻīrava, i roto i te pene 2 ia tātou i ʻite mai i te reira. Terā haʻamaitaʻi, terā haʻamaitaʻi tā te Atua, ʻia ora teie nā tino e toʻopiti nei, tāne e te vahine, i roto i te here, i roto i te māuruuru te tahi, te tahi, i roto i te maitaʻi rāua atoʻa. E ʻaita hōʻē tāfifiraʻa e ʻitehia ra i roto ia rāua. E hau atu i roto i terā haʻamaitaʻi tā rāua e fānaʻo ra, te Atua iho i roto pū atoʻa ia rāua, te maitaʻi mau mea atoʻa, e nehenehe ʻia parau atoʻa, hōʻē ā manaʻo ia rāua ʻia faʻaoti nei tā rāua ʻōpuaraʻa, e hōʻē ā rēni tā rāua haereʻa, e hōʻē ā, ʻua hōʻē tō rāua manaʻo. ʻUa riro mai rāua ei hōʻē, e ivi hōʻē, ʻia au paʻi i roto i te pene 2, e ivi nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo nō tōʻu nei ivi. Terā, i roto i terā manaʻo, tē vai ra terā hōʻēraʻa pāpū maitaʻi, ʻaita e nehenehe e faʻaturori ia rāua. E roto atoʻa i terā ʻatiraʻa i te Atua. E tē ʻitehia ra rā te mahana, i terā taime, te ōraʻa mai te faʻahema, haereraʻa mai e turori te ʻohipa maitaʻi roa tā te Atua i haʻamau i roto ia rāua. Tupu atu ra te manaʻo taʻa-ʻē-raʻa. ʻAita atu ra e faʻaroʻo faʻahou i te reo o te Atua, tē faʻaroʻo nei i te rahi reo ʻē atu, nō rāpae mai, i te faʻahuru-ʻē-raʻa, ʻaramoina ihora te feruriraʻa. E te reira ʻaramoinaraʻa i terā ra taime topa ai nā metua mātāmua i roto i te hara, e ʻite ai tātou i tae roa mai i teie mahana, te huru-ʻē-raʻa. E te tahi mau huru-ʻē-raʻa, mai tā tō ʻorometua Paul e faʻahiti ra, teie mahana, tē faʻaroʻo ra tātou i parau, la contrat de mariage. E tē vai ra ʻoe e faʻaoti ra. ʻAita e haʻaipoipo noa. Nā reira hoʻi te parau nō te faʻaipoiporaʻa, nō te tāʻatiraʻa. E contrat hoʻi terā, e faʻaotiraʻa terā, e haʻamana, ʻohipa tē haʻamanahia mai nei, ʻia riro teie nā taʻata ʻāpī, tē here ia rāua te tāne e te vahine, ʻia hōʻē, e ʻia faʻaoti rāua, e ora ʻāmui rāua. ʻAita, tē ʻāpiti mai nei, tē tuʻu mai nei te ture a te taʻata, te faʻaotiraʻa taʻa ʻē atu, hōʻē contrat, ʻua rau ia te contrat, e fifi noa atu ra, nehenehe e faʻataʻa. Terā, tē faʻaʻōhie ra, E te reira te mau mea e faʻahuru ʻē i roto i te oraraʻa, te haʻaipoiporaʻa. Terā, te pae atoʻa nō te faufaʻa, mea ʻē tā te tahi, e hau atu ra, tā te Atua faʻanahoraʻa mai terā taime. Tāne te vahine, e te mau faʻahuru ʻē ra, e tupu ra, e tae roa mai i teie mahana, ʻua rau, ʻua rau te mau faʻahuru ʻē ra, mau faʻananearaʻa, e tae roa mai i te tāne, e teie mahana, e ʻite ra tātou, haʻaipoiporaʻa, tāʻatiraʻa, tāne, tāne, vahine, vahine, ʻua ō roa mai. E riro paʻi te mea rā, mea, ʻaita paʻi tano faʻahiti terā mau parau. ʻAita tātou e faʻahiti, mea tē tupu nei rā te reira ʻohipa. Terā, ʻia hiʻo na mai au i roto i te parau nā te Atua, mea ʻē tā te parau nā te Atua e faʻahiti ra, mea ʻē roa te ʻohipa faʻahuru ʻē hia e te taʻata, tae roa mai i teie mahana. E haere ā te reira ʻohipa i te ʻūʻana roa, nō te mea ʻua faʻaara atoʻa mai Ietu ʻia tae te anotau hopeʻa, hou Ietu hoʻi mai, e ʻitehia terā mau faʻanahoraʻa. E teie mahana, tē ʻite ra tātou, tē tupu ra. E te taoʻa hōroʻa mātāmua tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tēnā taʻata, maori rā te parau nō te tāʻatiraʻa, ʻia riro rāua e hōʻē, e manaʻo hōʻē, e auraroraʻa hōʻē, e haʻamoriraʻa hōʻē. Hōʻē haʻamoriraʻa, ʻoia hoʻi, te Atua mana hope, tē hāmani mai, tē poiete mai rāua. ʻIa faʻahoʻi rāua i tō rāua ʻoaʻoa, tō rāua maitaʻi, nō te haʻamaitaʻi i te Atua, tē poiete ia rāua. Te tahi ā taoʻa hōroʻa mātāmua tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia rāua. E te piti, roto ai, ʻoi, e terā, te piti o te taoʻa hōroʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tēnā taʻata mātāmua, tē nā ʻō ra, i roto ia i te pene 2, Tenete pene 2, mai te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra, oti roa aʻera te raʻi e te fenua, e tō rātou atoʻa ra. Tē ʻite ra tātou, roto i te hāmani, hāmani nā tāne te vahine, hāmani iho ra hoʻi, e te ʻīrava 27, hāmani iho ra hoʻi te Atua te taʻata, mā tōna iho ra huru, hāmani ʻoia i te hōhoʻa o te Atua ra. I hāmani ʻoia ia rāua, te tāne ʻo te vahine. I oti ra hoʻi te hāmaniraʻahia mai te tāne te vahine, haʻamaitaʻihia atu ra rāua. Te reira te haʻamaitaʻi, te taʻata paʻi ïa, ʻua haʻamaitaʻi te Atua ia rāua. ʻIa ora rāua i roto i te oraraʻa ʻoaʻoa. E te mea i roto i te pene 2, tē nā ʻō ra, oti roa aʻera te raʻi e te fenua, e tō rātou atoʻa ra, ʻoia hoʻi, i oti aʻe teie nei ʻo te hāmanihia, te mea mātāmua, faʻaoti iho ra hoʻi te Atua i tāna ʻohipa, i te mahana hitu ra, i tāna i rave, e faʻaea iho ra ʻoia i te mahana hitu, i tāna atoʻa ra mau ʻohipa i hāmanihia e ana ra. ʻĪrava 3, ʻohipa muri mai tā te Atua e parau, ʻīrava e parau ra. Haʻamaitaʻi iho ra te Atua i te mahana hitu, e haʻamoʻa atu ra i te reira, nō te mea, i reira tōna faʻaearaʻa i tāna atoʻa ra mau ʻohipa tā te Atua i hāmani e i rave ra. Terā, i oti aʻe te, ia ʻo te hāmani i roto nā hepetoma mātāmua, nā mahana e hitu, te ʻohipa tā te Atua i haʻamaitaʻi atoʻa, ʻoia i te mahana tāpati. Terā, haʻamaitaʻihia te mahana tāpati nō vai? Haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata nei, e ʻere rā nā te tāpati haʻapaʻo te taʻata. ʻIa nehenehe atoʻa teie nā taʻata mātāmua ʻia tomo mai i roto i mahana tāpati, mahana faʻaearaʻa, e pārahi mai te Atua i rotopū ia rāua, fānaʻo atu i te mau haʻapiʻiraʻa, te mau aʻoraʻa, e te arataʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia rāua, ʻia vai tō rāua hōʻēraʻa, e fānaʻo atoʻa ia rāua te taime mātāmua, e fānaʻo ai te mātaʻitaʻi i te mau mea atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, i roto i hāmani mai, i roto nā mahana mātāmua, e muri aʻe, e nehenehe atu e rāua e tiʻa i te reira. Nō reira, te tahi ā nā taoʻa haʻamaitaʻi, haʻamaitaʻiraʻa mātāmua roa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i te taʻata nei. E tā tātou rā i terā, i teie mahana, ʻua faʻahuru-ʻē-hia paʻi te parau nō te faʻaipoiporaʻa, te tāʻatiraʻa, te tāne ʻe te vahine. ʻUa rau te mau faʻanahoraʻa i teie nei, ā. Hōʻē atoʻa ïa ʻōpuaraʻa tā te mana taʻata, tā te pūai taʻata e hinaʻaro atoʻa nei, e faʻaturori atoʻa, e faʻahuru ʻē i roto i te parau nō te haʻamoʻaraʻa i te mahana tāpati. E tā tātou rā, tāʻu rā tāpeʻa mai ra, nā te Atua i haʻamaitaʻi. E te taʻata mātāmua ʻo Atamu rāua ʻo Eva, ʻia haʻamaitaʻihia, e maitaʻi atoʻa nō rāua. ʻIa haʻamanaʻo ʻo Atamu rāua ʻo Eva, nā mau hitu mahana atoʻa, ʻia haʻamanaʻo rāua tē vai ra te Atua mana hope, tē haʻamaitaʻi ia rāua. Teie mahana rā, ʻua faʻahuru-ʻē-hia te parau nō te mahana tāpati, teie taoʻa hōroʻa faʻahiahia roa, e mahana faʻaearaʻa, mahana hau, e mahana ʻatiraʻa i te Atua, e mahana haʻamoriraʻa tā te Atua i vaiiho mai, nō te haʻamori tātou i te Atua, tē faʻahuru-ʻē-hia nei, e aha te faʻahuru-ʻē-raʻa, faʻahoʻihia nei te haʻamaitaʻiraʻa, te haʻamoriraʻa, i niʻa hoʻi te mana taʻata. Te mahana, te mana o te taʻata, te faʻaturori, te taui i te faʻanahoraʻa, nō te parau o te mahana hitu. Teie nei, terā ïa te mau mea e haʻamaitaʻi tā te Atua hōroʻa i te ʻōmuaraʻa, Teie atoʻa ia nā haʻamaitaʻiraʻa mātāmua e piti, tā te taʻata atoʻa e faʻaturori nei, e faʻahema nei, e faʻaarataʻi nei te taʻata i roto i te hinaʻaro o te mana taʻata noa. E ʻere rā i tō te Atua. Haʻamori anaʻe te Atua, ʻoia tē hāmani i te fenua. ʻAti aʻe. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻua haere mā nō te poto, te taime e toe ra nō tātou, e tuatāpapa mai tātou i teie taime, i te piti o te upoʻo parau i te vahine faʻaipoipo nehenehe ra. E nō te reira e fāriu vau i niʻa i tō tātou nei ʻorometua Pauro, e taua parau ra, ʻoia ia te roto i haere mā i te puta Etetiera i te pene 16. Etetiera i te pene 16, e mai te ʻīrava 4 e tae atu i te ʻīrava 15, ʻoutou e taiʻo mai ai te reira. E fāriu rā vau i tō tātou nei taeaʻe, tō tātou nei ʻorometua Pauro, e nāna e faʻatiʻa mai te faʻahōhoʻaraʻa o taua vahine faʻaipoipo nehenehe ra i roto i teie nei pene parau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Pauro. Māuruuru maitaʻi o teie nei Etetiera i te pene 16, ʻīrava 4 e tae atu i te ʻīrava 14. Tē ʻite ra tātou e hōʻē teie parabole pūai roa, nō roto mai i te Atua, nō te faʻaʻohiparaʻa i te Atua, e ʻore, nō te faʻaʻiteraʻa i te Atua, tōna here fāito ʻore, tōna here hōhonu, e tōna maitaʻi, terā paʻi e parau tātou e la grâce, tōna maitaʻi i mua i tōna nūnaʻa. E tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava i ʻō nei ē, tē faʻahitihia ra te parau o teie vahine. E aha paʻi te auraʻa o teie parau? Alors, tē ʻite ra tātou, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 4 e tae atu i te ʻīrava 5, tē ʻite ra tātou ē, te taime ʻoia fānauhia mai ai, ʻo l'état à la naissance. E ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua faʻaruʻehia, ʻua faʻaruʻe, abandonné, rejeté, ʻua faʻaruʻehia, e ʻua vai taʻa noa mai teie nei tama. E tē ʻite ra tātou nei, ʻaita roa atu hōʻē taʻata e tāuʻa noa aʻe i teie nei tamahine. E tē ʻite ra tātou, ʻaita paʻi te taʻata e ʻite ra i tōna, e parau paʻi tātou e nā roto i te reo kōpaʻa valeur, tōna faufaʻaraʻa i mua i te mata o te taʻata. E ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 7, faʻapotoraʻa vau i te manaʻo, te parau ra paʻi ʻite ra, parau haere ra te Atua, terā paʻi parau ʻite ihora te Atua. Donc, il vit, tōna auraʻa, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua tauturu te Atua, ʻua tauturu te Atua iāna i roto i tōna tupuraʻa, i roto i tōna oraraʻa, e riro mai nei teie nei vahine, e vahine nehenehe roa, e vahine nehenehe roa. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 14, e parau paʻi tātou e faʻatupuraʻa ia te Atua, te hōʻē faʻaauraʻa, alliance, terā ia tā tātou e parau ra te contrat, terā alliance, terā faʻaauraʻa i roto i te vahine, ʻoia hoʻi, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou, taiʻo atu vau nō tātou i roto i te Etetiera, mea faufaʻa atoʻa ia tātou ʻia taiʻo i te ʻīrava, ʻoia hoʻi Etetiera i te pene 16, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 14, Etetiera i te pene 16, ʻīrava 4, ia, te ʻīrava 4, ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 8, ʻo vau rā tei haere nei i pihaʻi iho iā ʻoe, ʻua ʻite au iā ʻoe e inaha, tō ʻoe nā ʻanotau, ʻanotau o tō ʻoe hinaʻaro, ʻua hohora hoʻi au i tāʻu hiti ʻahu i niʻa iā ʻoe, e ʻua tāpoʻi atura iā ʻoe, e ʻua tapu atura vau iā ʻoe, e ʻua faʻaau ihora vau i te tahi faʻaauraʻa iā ʻoe, tē parau mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, riro mai ra hoʻi ʻoe nāʻu. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tō te Atua faʻatataraʻa, ʻiteraʻa ia te Atua i teie nei tama, ē? I roto i tōna tau faʻatupu atura te Atua i terā hōʻēraʻa, terā hinaʻaroraʻa i roto i terā faʻaauraʻa, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, tē ʻite ra tātou i ʻō nei e te maitaʻi paʻi, ʻoia hoʻi l'intervention de Dieu, tō te Atua haereraʻa mai, e tē faʻahōhoʻahia ra te tamahine, te parau nō vai? Nō Ierutarema, ē? Te Ierutarema, ʻoia hoʻi te hōhoʻa ia te parau o teie nei ao, ē? Teie nei ao, ʻaita te Atua. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ē? Jérusalem est une image de l'humanité sans Dieu, ʻaita te Atua. E aha rā te mea e ʻitehia ra i ʻō nei, ʻua faʻaruʻehia, ē? ʻUa hei nō te hara, le péché, ʻua ātea roa, ʻaita paʻi maitaʻi faʻahou. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, mea nāfea te aroha o te Atua i te faʻahoʻi faʻahou mai teie Ierutarema, ʻoia hoʻi teie mau tamariʻi iāna ra. E nehenehe atoʻa tātou e faʻahōhoʻa te parau nō Hōtea, Hōtea, tā te Atua e parau, e rave, e haere i tā ʻoe vahine, faʻahoʻi mai, hōʻē atoʻa ia parau i ʻō nei, ʻoia hoʻi ē, tō teie nei ao, ātearaʻa i te Atua, faʻaruʻeraʻa i te Atua, e aha, i roto i te here, te aroha o te Atua, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻua hinaʻaro te Atua e hoʻi faʻahou mai, e? Faʻahoʻi faʻahou mai teie tamahine, ʻoia hoʻi Ierutarema, i roto i tōna maitaʻiraʻa, terā paʻi e parau ē, la dignité, hein? Elle a perdu sa dignité. E tē hinaʻaro ra te Atua e faʻahoʻi faʻahou mai teie nei vahine, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻite faʻahou tōna tiʻaraʻa e faufaʻa i mua i te aro o te Atua, ʻia faʻaʻite tātou i teie parau, parau ia o teie nei ao. Te parau ia o tātou i te taime e hiʻa ai tō tātou ao i roto i te hara. Nō reira tā tātou ʻīrava e parau ē, terā paʻi ʻārenio. Terā paʻi ʻua haere mai nei te ʻārenio a te Atua ʻo tei hōpoi i te hara tō teie nei ao. Tōna auraʻa teie nei ao, te hōhoʻa ia o teie nei ao, ʻaita te Atua. E ʻua hinaʻaro te Atua e faʻatupu faʻahou ā te tahi faʻaauraʻa i roto iāna. E ʻere nā te Atua i tāpū terā faʻaauraʻa, nā tātou rā i tāpū terā faʻaauraʻa i roto i te Atua, e tē hinaʻaro nei te Atua ʻia faʻahoʻi faʻahou mai tātou, ia tātou iāna ra. Te hōhoʻa ia te parau te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, nō te mea hoʻi ē ʻua rave te vahine i tāna faʻaotiraʻa, ʻoia hoʻi te taʻata i tāna faʻaotiraʻa, faʻatea i te Atua. E nō te huru o teie vahine, nō te huru o te Atua, aroharaʻa ia te Atua. ʻIa, nō te mea ʻua aroha te Atua i te taime, ʻaita, e aroha hoʻi te Atua. Nō reira, ʻua hinaʻaro faʻahou ā te Atua e faʻahoʻi faʻahou mai i teie vahine iāna ra, e ʻua hoʻo faʻahou mai te Atua iāna, e mea nāfea te Atua i te hoʻo faʻahouraʻa mai i roto ia tātou i roto iāna, ʻia hoʻi na tātou i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, ʻoia hoʻi i roto i te ʻApotarupo, tē faʻahitihia ra paʻi terā paʻi, terā ʻahu, noces, terā paʻi ʻahu, ʻoia hoʻi ʻōroʻa faʻaipoipo terā ʻahu, tā te Atua i faʻaʻahu paʻi i teie nei vahine, ʻo vai paʻi terā ʻahu, e aha paʻi terā, e aha paʻi te faʻaauraʻa o teie ʻahu. ʻUa ʻite tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia tupu na i te tahi ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e faʻaineine hoʻi te tāne i tōna ʻahu, nehenehe roa aʻe nō te reira mahana, tae noa atu i te vahine, tōna ʻahu nehenehe roa i te reira mahana, e ʻū nei, te taime e hara ai tō tātou ao, taʻa ʻē, e faʻatea, e faʻaruʻe tātou i te Atua, e ʻere nā ʻoe i hāmani i terā ʻahu, ʻaita, nā te Atua rā i hāmani i tō ʻoe ʻahu. Te huru ia o ʻĀtamu rāua Eva, te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara, ʻua fatu mai rāua i te tahi mau rāʻau tute, nō te hāmaniraʻa i te tahi ʻahu nō rāua. Nā ʻō ra ia te Atua tātara i te reira. Hōroʻa mai nei te Atua i te tahi ʻahu, ʻoia hoʻi te tahi ia ʻiri ʻanimara, e faʻaʻahu ihora ia ʻĀtamu. ʻŌnohia mai te ʻiri, ʻo te ʻiri o teie ʻanimara. Nō te tahi ʻanimara, e ʻo vai taua ʻanimara i pūpūhia? E ʻia taiʻo na tātou i te tahi mau manaʻo, nā te Atua i hōroʻa i te ʻārenio. E nā ʻĀtamu i pūpū taua ʻārenio. E taua ʻārenio ra, tā Ioane 1 te pene, Ioane te pene 1 ʻīrava 29 e parau ra ē, ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua. E taua ʻahu ra, ʻua oti te Atua i te faʻaʻahu nō tātou, ʻoia hoʻi, taua ʻahu ra, te parau-tiʻa ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Haʻaparau-tiʻa-raʻahia tātou i roto i te faʻaroʻo, ʻoia hoʻi, ʻia tiʻaturi tātou i roto i te Atua, ʻia tuʻu tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto ia Ietu Metia, haʻaparau-tiʻa, tōna auraʻa, tē rave nei tātou i terā ʻahu, nō te haʻaparau-tiʻaraʻa ia tātou, e te mea ia i ʻitehia ra i ʻū nei, te mea ia tā tātou i ʻite ra i ʻū nei, ʻoia hoʻi taua ʻārenio ra, ʻo tei hōroʻahia mai nō te faʻaoraraʻa ia tātou. E nā ʻō ia tātou i te parau nō te pūʻohuraʻa i teie manaʻo, te tuahine Adeline, ʻoia hoʻi, ʻua moʻe na tātou, nous étions perdus. E haere mai te Atua e ʻimi ia tātou. ʻUa haere mai te Atua e aha, e ʻimi, e ʻua faʻaorahia, ʻua ʻitehia tātou. Roto i te, parau paʻi tātou e roto i te Ruta i te pene, e mai te paʻi tā te manaʻo e hape ra, te parau ra paʻi, te parau paʻi nō Tataio. E te parau ra paʻi Ietu, e te parau ra paʻi te ʻīrava, haere mai nei te Tamaiti a te taʻata nei, e ʻimi te moʻe e faʻaora. Tē ʻite ra tātou i ʻū nei, ʻua moʻe teie nei ao, ʻua haere mai te Atua e ʻimi iāna. E te parau atoʻa ra te ʻīrava ē, nous étions sales, ʻoia hoʻi nā te hara e faʻarepo ia tātou, e ʻua tāmā te Atua ia tātou, ʻua faʻaruʻehia tātou, ʻua here te Atua ia tātou, e ʻua vai ʻōtahi noa tātou, ʻua faʻaipoipo te Atua ia tātou, e ʻua ʻere tātou i te mau maitaʻi, e ʻua faʻanehenehe te Atua ia tātou, maoti tōna aroha, e riro mai ai tātou e mau tamariʻi herehia e te Atua. te ʻāmui o teie tā tātou, tā ʻoe e parau ra i roto i teie ʻĒtētiera, e parau mau mea roa te manaʻo terā rā, eʻita tātou e nehenehe e haʻapoto i te manaʻo, nō te mea, e au te reira ʻīrava, ʻia māramarama maitaʻihia e tātou. Nō reira te tahi manaʻo te tuahine, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Pauro, hoa here mā, ʻua poto te taime, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē tiʻaturi nei mātou ē, te mea ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini mai ia ʻoutou, ʻua riro te reira ei tautururaʻa ia ʻoutou, e nō te faʻahau roa atu i taua tuatāpaparaʻa ra, ʻa heheu te Pīpīria, ʻa taiʻo pāpū i taua parau ra i te ʻĒtētiera te pene 16, e reira tātou e māramarama maitaʻi ai. Nō te mea ʻua hōroʻahia mai teie nei mau tuatāpaparaʻa, ei faʻaʻiteraʻa mai ia tātou i te here o te Atua i niʻa i te mau taʻata atoʻa. Mau taʻata atoʻa. E nō te faʻaararaʻa mai ia tātou i te mau fifi i tupu i taua tau ra, ʻia riro te reira mau fifi ei tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa nō teie tau. Nō reira, hoa here mā, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te toeʻa o teie mahana, e te parau, mai te peu e te Atua ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi, nō te tahi ia tuatāpaparaʻa i niʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa parau, tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e nā tō tātou ia ʻorometua Freddy e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru anaʻe e pārahi. ʻOia, e pure tātou i teie nei. Tō mātou Atua maitaʻi roa i te ao ra, tē haʻamaitaʻi atu nei mātou ia ʻoe i teie taime, ʻo ʻoe i arataʻi ia tātou i roto i tā ʻoe parau. E nā roto i taua mau parau ra, tē ʻite atu nei mātou ia ʻoe. E ʻua tano tā ʻoe i parau mai, e ʻaita ʻoe e huru ʻē ra, hōʻē ā huru Ietu inanahi, teie mahana, e a muri noa atu, e aroha ʻoe, e Atua parau-tiʻa, e te parau mau. E tā ʻoe mau parau atoʻa mai te Tenete tae roa atu i te puta ʻApotarupo, nō te faʻaʻite mai ai te reira parau mau, e aroha ʻoe, e maitaʻi anaʻe ʻoe, e tō ʻoe hinaʻaro nō mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, te taʻata nei, ʻia maitaʻi, ʻia ʻoaʻoa, e ʻia itoito i roto i tō mātou oraraʻa, i te raveraʻa i te parau maitaʻi, i roto i te reira hanahana nō ʻoe. Nō reira, tauturu ʻoe ia mātou, pāʻatoʻa, e i te haereraʻa nā niʻa i te ʻēʻa o te parau mau, te vaihoraʻa i te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi ia mātou, e i te ʻiteraʻa atu ē, te ora mure ʻore, tō mātou ʻiteraʻa atu ia ʻoe te Atua mau, e iāna tā ʻoe i tono mai, ʻoia hoʻi ia Ietu. Nō reira, haʻamaitaʻi ia rātou pāʻatoʻa, tei ʻāmui mai te ʻāʻau i te faʻaroʻoraʻa i te mau parau, tae noa atu ia mātou pāʻatoʻa, ʻia tupu ʻōtahi mātou i roto i tō ʻoe aroha, e ʻia rahi noa atu ā te tupuraʻa i te ʻiteraʻa atu ia ʻoe. Tō mātou ia mau hinaʻaro, ʻApā, nā ʻoe e aroha mai mātou, fāriʻi aroha i tā mātou pure, mā te faʻataʻa ʻē i tā mātou mau hapa atoʻa, e teie mau maitaʻi, tā mātou i ani atu nei ia ʻoe, nā roto ā i te iʻoa nehenehe mau o tō Tamaiti here ʻo Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa rahi i vave mai nei. ʻĀmene.